Tambe nos a keda desapuntá ku e ekspertonan lokal ku nos a trese, ku ta meneer Hart, meneer Curiel ku meneer Ameland, ku tur tres ta eks polis, eksperto den tráfiko. Meneer Curiel ta traha na na akademia di polis. Ameland tambe ta un hende hopi involukrá den tráfiko. Es mas, e ta un dje e spesialistanan den e parti di rijbewijsnan grandi, manera di e tròk grandinan ku e busnan. Dus manera bo ta wak, kos no ta kanando manera debe ser i nos ay nos ta bin prensa, ya ku nos no ta haya oido di minister i di KPA. Dus pa trese preokupashon aki i pa puntra boso tambe komo miembro di prensa, di un manera hasi pregunta aki na minister kiko ta pasando i pa mas detaye di e proseso i di kon a korta laso ku e ekspertonan lokal. Pasobra kon ku bai bin, nos no ke tur kos di Hulanda. Nos no sa si BER tin intenshon, si, sorry, si CBR tin intenshon di bin ku e sistema di Hulanda. Nos ta hayando hopi, hopi preokupashon i hopi pregunta di nos miembronan ku nos no por kontestá, pasobra nos no ta hayando e informashon korekto pa nos por bisa nan kiko ta kiko. Dus djakinan nos kier hasi un súplika na minister pa por fabor wak pa nos por sinta na mesa mas leta posibel pa nos por aklará kiko ta pasando i kiko lo bai pasa. Un kos tambe ku nos a tuma na malo ta ku e ekspertonan lokal a bin reunion, hopi di nan a bin reunion, ta tin palabrashon di ku lo bai duna nan un kompensashon, pero achteraf gewoon a disidí di no, no ta tuma servisio, no mester servisio mas di e personanan kinan i nan a gewoon kòrta laso ku nan. Nos ta esaki full, full, full un falta di rèspèt pa nos ekspertonan lokal. So kon ku bai bin, nos tin ku hasi uso di ekspertisio aki. I nos ta wonder ki ekspertisio nan ta usando anto aktual pa e onderzoek of whatever ku ta regardá e reforma di BER.